maasyan ka kadi kanya rinabiinga at sangsangita. Timping manen iti sadam ururaye di sasampet mo kaano nga tao biyag ko maiwa kong bara niyagep mo nadagsenin nakmarikrik na gapot na laos na iliw ko ken ka tanawagan ka, abay titawa, bareng mapasampet ka. Aguriya, biyag ka, aguriya, tisasampet mo, malating ito'y puso gapot kaawan mo't sibay ko aguriya biyag ko aguriya tisasampet mo maasyan ka kadi kaniya rinabiinga ang